Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya di channel Mbok di Subscribe. Oke, bagi yang belum subscribe, bisa subscribe dulu untuk membantu channel ini supaya tetap bisa eksis dan tidak punah. Terima kasih. Pada kesempatan kali ini, saya ada pertanyaan dari teman ya. Ketika ngopi di warung itu ada yang tanya, bisa nggak ya kabel LAN itu disambung tanpa konektor? Soalnya kalau konektor kita harus membelinya dulu ya, kalau ada, kalau enggak kan kita ya kesusahan nyambungnya lama. Nah, ini saya akan mencobanya ya. Saya mencoba untuk menyambung tanpa konektor LAN ya, jadi langsung itu bisa apa enggak, nanti bisa kita coba di sini. Ini ada kabel ya, ini sudah ada kabel, masih utuh, belum putus ya. Nah, kejadian putusnya itu kan di tengah, itu biasanya terkena pohon ya, kena ranting atau pohon. Nah, ini kabelnya kita coba dulu apakah masih nyala semua apa enggak, jadi nanti bisa kelihatan semuanya. Nah, ini dicoba dulu ya. Kalau putusnya kelihatan ini bisa langsung diterapkan ya, tapi kalau nggak bisa ya, maksudnya nggak bisa ditemukan titiknya ya. Biasanya kalau ranting itu titiknya banyak, ada beberapa titik ya. Untuk penanganan pertama bisa gunakan ini. Nah, ini masih nyala ya, 1 sampai 8 itu masih nyala semua. Kalau titiknya ada beberapa titik itu yang agak susah ya, jadi harus diputus semua yang titik-titik. Nah, ini saya ambil ke jengkal apa namanya itu ya, kurang lebih 15 cm ke 20 badir nanti. Nah, ini saya putus dulu, diputus ya, biar ya seakan-akan terjadi di lapangan gitu, putus kena pohon seperti ini. Ini saya putus dulu nih. Nah, ini sudah putus ya, kabel satunya itu sudah terputus. Ini kita coba lagi biar kelihatan putus apa tidaknya. Nyalakan 1 2 3 4 5 6 mati, 7 8 ya, 6 ya yang mati, angka 6 nya mati, 2 4 ya, 6 nya mati ya. Oke, udah putus. Jadi langsung kita sambung, dicoba. Ya, nyambungnya seperti kabel listrik itu ya, biasa. Kan pertanyaannya seperti itu tadi, bisa apa enggak. Nah, ini saya coba. Nah, lakukan, saya putus saja sekalian. Oke, lakukan kupas semuanya ya. Kupas semua sampai ya, semuanya sampai kanan kiri. Nah, ketika sudah dikupas semua ujung-ujungnya, ini langsung kita sambungkan. Nah, nyambungkannya per warna ya, jangan sampai silang, jadi satu warna. Nah, misal hijau, ini ya satu warna hijau, jangan sampai hijau ke biru. Terus untuk menyambungnya, untuk kabel yang masih ada bungkusnya ini itu ikut diputar ya, ikut diputar. Soalnya kalau yang kuning itu yang sudah dikupas itu nanti kalau diputar gampang patah, apalagi kalau ditarik belakang tempel, gampang putus. Nah, seperti ini dikencengin
dan lakukan ke semuanya ya, ke semuanya, semua warna, dan ingat-ingat harus sama warnanya harus sama, soalnya ya emang ya kayak listrik itu ya, sama. Lakukan ke semua kabel. Kalau kalian mau nyambung, gunakan itu ya, isolasi yang warna hitam yang plastik itu ya. Kalau ini ya tadi saya nemunya ini soalnya, jadi saya pakai. Kalau nanti kalian gunakan yang itu, soalnya lebih rapat dan lebih tahan air. Kalau ini kurang. Nah, seperti ini wujudnya ya. Ini udah kuat. Tapi kalau di tengah, kalau ditarik ya, kalau bisa diikat ya, yang ditarik dan sini. Oke, kita tes apakah bisa nyala semua atau enggak. Langsung nyalakan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nyala semua. Daripada beli konektor kan, itu akan lebih mahal. Dari konektornya udah beli, terus dari sisi satu dan sisi satunya lagi harus diklipping ya kan. Lebih baik gini. Memang nggak SNI tapi ini aman ya. Emang nggak ada SNI nya tapi aman, insya Allah aman lah ya. Bisa dicoba ini jika ada terus gitu. Tapi biasanya ya kalau kena pohon atau ranting itu putusnya nggak cuma satu ini, biasanya itu putusnya ada di beberapa tempat, soalnya ketarik ya. Untuk antisipasi atau untuk penanganan pertama bisa digunakan ini. Misal tetap gak bisa ya harus diganti kabelnya, soalnya nyari dari, kalau ini putus-putus gini kan ya susah, harus diputus semuanya baru disambungkan lagi. Oke, ini bisa ya. Sementara cukup itu, semoga bermanfaat ya. Hal sepele ini bisa membantu meringankan beban ya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.